obwansu bw'omugusi. Omurobiri okubwatya nigo bekirwe igoro y'emyaka 13 na igo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli. Mbiamana sana mwanchi murieli abigita seni kiandizi TV ne mambingi ananditokumira na sembeo asomoro bilio winsa kiabona mambiana basemere kwaninga kwa beire gokoboka buya. Good morning boka sangana intwe asomoro bilio igakera chiritaliki 15 cyumutinyi oyo igam okianda umwaka bwekiri bubere emerongibere na inyeri twaneria Jumatano mwanchi murieli Women Crash Wednesday astoko inyora abasubati abatingu kegimane mambingi nyasaya twancheire tokwali bagalia bene lyogo sangana intwe otomanyenga musubati kyo gochengera emambia yabona igaigoboka boko mwanche murieli asaime yomorobeli sangana intwe tomanye asoko bwatia omorobeli ko tomanyenga kigwachakire litkolyago ngakikwabere gokwerobelia ase okolikora nyakwabere gogwikira na seke bago kiago sangana intwe onyembono gendeta kwerobelia goso aseke bago onyembono olenchira kogenda nabo mwanche murieli ogotomanya mambi yaboneka nabo gochengera mamo mino nabo gochengera basubati ba mino nabo gochengera umurugyogo bali abenyenjo ase obugima bwawe nimetinga abasubati mbarororo babeire maybe bawo gosira bawo kubwata okoboko ntoko ali bagalia bene lyoko bachengera mashabike itonsi kora chikaunti chonsi 42 na ibere ni gatoko baligani bene tutalikweba amashabiki korwa ase chinsemo chiri chigo se chinse chiri cheisiko abaigo mwanchi murieli twerigereje Jumatano nigo togosanga mangana lengete chisemi astogo kwaligani beno mwanchi murieli obeko gosanga na intwe emambia yabona igaso sensemeri mitandao ensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net. Iritere nenkerubo Frida nulio kaneke mna chibi channel yogira wikira sole asenchera ya bene nerenya nchama Abigail. Kikwa igure amalio gianya abere gagosoa masembeo manyanga omoroberio bwensakia obeire gugochakya na inchenkuru kwa Job Maangia sigumwantu murino Ndizi TV boka soa ime yomoroberio bwensakia troyomo turababere tobe tokoba libwa elimo gotebinga amangana tobwati asumoroberio bwensakia nama nsukegima una station terenga obwansu bumogusi aseigo nigo tukuganinga obe gugo sanga boigo no muamate ogo onye no musubati kwa kuboka imambi jabono menta kaliogi ase TV yao una enchira yogo taburura abaraire kigima ase nyombejo abakoigwa amangana amaya amangana gotononta kurwa ase umuroberio obwensakia ase buna botambe entunde ntangani tokoba tokumulekira amangana majia abeire gakonekiwa ime na isiko yorogongo rogusi entunde akabere nigo tokosoa ase amagazeti n'entunda ya gatatu twaba tokumulekera boigo na gusanga nabageni baito asimambi ya bono turabito gusanga nere Ben Mayanda oyo ogenrete kurwania na boigo oyo beire obetega torum obochando ho gutwara enaro ya marua ose gotumeka maliogo yogotindi kolende niga enrete koba gago rua asumo chando oyo wasate bangari izari traveling addict asegona gosangana into asobwagale asego bali obwatu mu chando ngabuno osumubwate onde obwatu mu chando ongabuno yo mo basa kuska kurwa Ndizi TV astra to gosanga nere asenchira yobo agare asekolendo mwanchumwerelia Ndizi TV kiritukuleti chikatato
gendelea gutubwatia asinjire mtandao wetu Facebook Ndezi TV News Digital, YouTube Ndezi TV News na utarasa mtandao wetu www.ndezitv.net. Amashabiki tukurasa kaunti ya Kisii, kaunti area ya Nyamira, kaunti Chitonjo kana ine buna kaunti cha Migori, Homa Bay, Kisumu ni kaunti Chinde, kaunti area ya Narok, Nakuru, Nairobi, mwenzi swase moroberi wenza kya mashabiki tukurasa sirisiko na boygo chinse chiria chama chengumbu na Michael ndori kubatika maiga swa asomoroberio wenza kya tobe tokoba libo elimu na boyo kwagachana buna egesaku kyomogusi kolene buna botambe taraba tuko chakali tukuniko tukoba tokora somali ngana lya Nyasaye ekibungo kiri tuko bunage koletwa sore numurubiryo wensakia emambi abone turaba gusoma kuri wasegetabu kya Mika ekibungo gya 5 na 2 ekengese eboigo kya 5 na 2 tebanga kolende nche omonyene nindigererie omonene ninganye inde no gosemeria asi Nyasaye oyole ogocholeka kwane Nyasaye one nanyigwe kolende ekyo nekibungo nindigererie omonene ninganye inde no gosemeria asi Nyasaye ole ogocholeka kwane Nyasaye one nanyigwe ekyo nekibungo kiri tuko bunakiaretirwa sore numurubiryo wensakia mwanchumuriria Ndezi TV ekibungeke nigo gegukwanira anene mono ekibungu gya 5 kabe kumulikiranga obusaleku bwa Israeli ekuna erinalyo lingana limwamu ase egetabweke ase likiwe tabanga nigo kubwatekananga n'obusaleku bwa Israeli nga babete bakogenda mamincha n'okugania kwa Nyasaye ekorosoma anonyanga neke ogosoma kwa bose kinsiga 5 nemo tebanga omwana omumura nigo agochaya ise no mwana omwiseke nigo akwamereria ngina na mukamumura wamereria na ngina byara ababisa bumuntu nabantu benyomba yaye omonyene yokonyoranga obusaleku bwabere ase enseria ya Israel rochinga abana bamuramba bwati maskani asabaganka babo torochi mbabwati maskani cia saba abaise babo abana abanyaruka mbali ko basika abangina naboigo abana basogete ase chinka aombasigeti ngina byara engana yaberege kwiririe nga nigo obusaleku bwabete ase ensemeyo bono nigo musombo Nyasaye rate banga kolende ncho monyene nimbe inkuliriria omonene ekero konyoranga abana bao babere bagosaleka abana bambata de koiwera mwanchumuriria Ndezi TV emambi ya bono richibulyoka obwate anemono naso kumutamira Nyasaye okumurigiria obe kubwate ogosemere koenda tukunya kwanira abana abo kenda gotwara obosemeria nabwo kolini Nyasaye nere ogotoleka kwao anaboigo abana bali batuwite mambi ya bono ekeroro chinga nonyanga na abana ebesa abobeke golikiao babeire bagosalika babeire kubwatia mangana maronge to basa kubabwatia otaligeretinga ninkeke banda takora mutamiri Nyasaye mosemeri Nyasaye nere ogochori wa kwaito okuna kosoma kwaito emambi ya abono wakire bya jab na kimambi ya Frida emambi ya nene ngiyere kegima ndo chenga nabo kirya na nchimbi ambogete kegima monguru abeire hautoigorera kabisa ekyoro kelinga ndo chenga litukulya lero chenga litukulire litoera rukegima Nyasaye obeire gagotwanchira kolirora kabisa tamanyenga kurwa sensemo yao oshinga imbuleli ali kunya kutia hora ya gusuire onya kogusuere olende bali basimeke bitumba ndo chenga ngonya komera birekegima matege ndonkeyo gyako kyomulimi bunekera abeire gausimika ebituma kumanya koranga bya bitakire osomoli kabisa bya somoli bya kinire na ndo baga twara osemelinga ekara linge bande atenenire bona kubanga kana no moko karachete mugondanya altengi ebikobogete ai akorosa kegima akin metinga bali mira undiye embra yabanchire mwabere mugosimika buya metinga bitumbi binu byabere bikomera buya kegima ere buya kegima ekero abali mibandrete okonyeka
nabo ikatokoranga abalimi bande tukina korwa sekerenge kemo goika ase ekerengo kende kabisa. Women Crush Wednesday basubati ke obachengira emambia bono abasubati meta abasubati nabingi nchokengima alimetenga abasubati nkobuka bali mapema biligeria ante ino enyombaga ali nkomanyori nga musubati kerale gali abane bagoikira ne school mapema akero musubati ali nyomba gali amangana ni gali burunge ewe mambia bono iga ngotochingira abasubati bonse abasubati kwanze gendo nkobachengira emambia bono musubati tali mono la nyolega kubuli mwakanga nkira tokoli abasubati nabangaini Frida abasubati ne chinjo me konyaranga eragete sawa maitenga ninki moja kuli weekend kabisa abangete kuru Monday tebenga Monday toli toli ligena itukolia Jumaine moli bosini chingende aramisi moli chinyeni ande ama atinga yoika aramisi marogoba na bara chake go kwaniranga nga kingwete ndie nyamaiga maete kirugwete ngomunyaro kumusubati kunyateba nga ngwete ndie nyama na kyobote kunyama kwandi gokoranga ay mambi njuna rakota kao njuna karako toga ni otebiko toga ni otebiko njuna karako toga ni otebiko ngabekerere bese igora usatuma nabagutuma bana dadi tutakula samaki lini nze kwaje kumanyanga abana sometimes ingoleta bari omorembe nyumba kayora kero abantu betaine abana ngo tumekubare bo benyumba kireta cyo morembe ebago kukoleta omorembe nyumba gari nyara abantu betaine aro muntu takwenda chigusaba besa komenya tanga endete itato minu ndokaniti chibesa gete omete uno basacha tokonyara gotogonyera omwana uri akonyaraga kwa rusire besa kwa moire all right asego mwanchu muri Ndizi TV nigo tugochengera basubati mambi ya bono asengencho ayemeremo emiya bako bagokora nabo igo injira bakorera abana injira bako bagokina n'abana Nyamira County oye naralia what happened mwate bunganyalibo ate banganyalibo agakurwa se county area kuma county of possibilities kana kare ase county Nyamira nabate betieru etundelie ndengano ne tukiteko nyegalio kabisa amwaro chinga na baba mba motemete na uteti mba motemete kolende nere talinze nakongete Frida okay wanjumulie na bagusanga n'intekerenga likia wetera se namba yesemia 0792192834 atomanyinga ngakiaroche county area Nyamira ekero muswada Huko mwaka isiko mugavana we county yole bete kokobekwa bosi we bunge ye county ya Nyamira se aba MCA batanya ate ku mwaka isiko asasa tokote basa baibete utetia magweli Frido lino makongo daingo mugavana we county ya Nyamira no makongo wale maranga ne gosoli oli governor Nyalibo entunda akabere saigeti senate mata aba MCA ebabete bagwaka emerongo ebere nababere babete bagwaka chikurecho ase 12 babete bakwamereria ekureyo ase kolende outia babete gagoutia nelinga ekuremo Bale utekoba MCA emerongo ebere na batatu kogenda lege kolende gwetera ase Frida kero muntu nabwategesio kya twaro chako twaro mo MCA o Nyamaiya nabo igo Nyansiongo maybe nabo chiari chako isana no mata sabaro te waka maybe nagira maybe nabo chiari chako isana kolende Frida agwetera ase gwako gwekureyo nigo amaunchulia mangi abeta korwa ase bungelia ye county ya Nyamira ase ababungi aba MC bali babete bakoroka nanga bagwakira
bakwamireria ogwako kwa isiko babete bagwaka no babete bagure birugo byabo kabisa tuguchakira oyo lenge umuraibu abale numubaro omona sipungeyo Abel Moso yoromo MCA omagwagwa agako isiko omo MCA we wodelia bogichore gutuka imya West Mugirango George Abuga gakwegwa ekirogekyo nabo igo ensemeria yobo majority whip ndoro chinga yolengo gagwa ko isiko omo MCA we wodelia ya township tukyo yage masira gakwegwa birogo igo no nyanga obete gago utia bali babete bakorokana bako moko boko babete bako bagwa ko isiko maunchiri nakorekane tega aibete ngabao tebanga egali mo majority era nigulimo kegimo lioka you know mo deputy speaker tega egali you are sere tuatebirenga mara moja na bya kabeire kolende ende bona tigabero lakini metenga mugabana oranyegeri gwake ona chikoba maiso abeka wikirania bokoreri bwaye bune bwenerete county ya Jamire bege koleta monchirili kigima ebege komesa etiye ko bisa county Frida mate abagaba nambalenga batemiru batarakerunse abange batemiru bayikiwe senate eno mukongwari momoro raiga maite bintu binde moro monto kunarigo musike igira undi ya aroseti kero monto Robert Frida musike kero monto na gwata saya konyara na atanyare ngwana amaite bunagora maite bo siasa ni chisabu gwaka enche wako wache bwa kisiasa na rira be ko ne kinga kwa beire gokogendra ya bere ko ne kinga kwa beire gokogenda aratambi kolende Frida ingane nagani turamurikire mambya bono ane mono abasubati n'abarokina abasubati stengo ose n'abasubati babwato bwanchani bwekerengo kegoro umusae oyomo niga betega gwanchu umusubati maega yo gwanja umusubati oyo gatukanga bitoki mbira babya kolende akatainga nindiketie konyome kinindo chinga igendo kera chikompero bokum ndo chinga kuranga chinga kinali ebitoki bike anje dini ngo chaga bunka ga burende imbe ngo twara kenderende na koleki nabe gingo enana nka matenga akono gwechombe nkoro ndera matuka beire ga gonchireria ndo chinga fule echibesa montakuru ebasha ebasha koroke bashe muzimu kora gamba chiombe 10 ona wata ingando tete chiombe gandu wata sujo kutuka chiombe wacha ne basha wacha ne rigo lire ebara igo chiko baru talinga okwana na igabongu nyungu okobeka buchia baru chiombe chikora ve kwa chiombe irenga tutaite chiombe tutaite 10 chimbolivere chingoni sato wake sabu yonse bamanya wake sabu yonse kabisa kwa manya gote ingaleta chibesechi all right kolende asikubwate kananga nelinga ekubwate kananga nelinga omusubati wanje tumuroyo na boigo kubwate kananga nigo mumuroko nyataraba gawikirania musade nganje ga kindi kiremeremo chombe ochi atigaina na ninchengwa kanire chombe na nguwa kanira to basa ukumya kugichanga tomenyamo Frida kyukurirengani omusubati we yakanira chombe yawa subati una utoganetie abakustengo asubati buda abutibadiga bakoruschinguru by the way do you think anga musubati okago ikenke ligana chikurwa masikani gocha somusacho because akoranga nero yakanirite chombe igo masikani tago tukagari kireke kirengari cyane kolede Frida ubwancha nimbwa maiso kolede myoyo samya yetamanyenge lakini okara tutebinga yamanyanire yeta manyene yamanyanire yashara toleterangi tororena lakinga kiyamanyanite gose ayitoro jigo wikira kero munda agwe yakanira yakanira maybe gentonkero raroche lakini agwika nkagari na bera abako
abera bako lakini rende korende fride ko bwatia abasubati mbarabaya tengo tinga abasubati mbarabaya na ende fride tengo tebinga onye gotaete gweta ase nkeri umusubati ura kwegerere nima teno nabaga kabike nyorali continue fride kore gwa nabaga kabike nyoro nabayole munyaruko yo kora mubole balenga ko hazote nkyumuruche nanyare neli chombeji umunyaruko nerura gwi ura kweberega nga oyigakiera ni monti to muntu myale Maite akero municipality yakwemuke labda maybe municipality oltachi kwasi olianga kinero akanite chombe maybe batuntu beigoto lakini ritukara mochani amagosere nyomba gari na liora amanya na liora amanya mangana arabe kagwa tukakurwa abanya mangana arabe kagwa tukakurwa sumuno Shinga kichonsi musacho liko ikabo inse yo musubati. Sekole nu manchumurele on Ndizi TV na ugosanga na intwe mambi ya bono. Wetera mtandao ito Facebook Ndizi TV News, digital YouTube Ndizi TV News na tera mtandao ito www.ndizitv.net. Nembeta smesini ye 0792192834 sangana intwe kerengeli kiaga se mambi ya bono manchumurele. Ndojenga Frida ndugwatu mulire Ndizi TV yo mubere gakubuke mambi yabona tebanga Elijah Makoli korwa kera PG Nyamira agakorwa kera PG Nyamira MCS tikabatige sokoro nyalibo Elijah Richo Makoli adirega yaki sokoro tikaga ndane bero tikabatige sokoro Frida abantu bali bamuganirira amaya abantu bali bamurochire tamabira tieto genda gusabira sokoro wano tatoragereria Kolende Frida namagendera bamenyi bataide obe sokoro obe sokoro lakini haya amaragereria chi sokoro namabe tawo kwa murembo benye yara kole tamu ya tumera ne 2027 naziko no manchimuli zibe na bokwenda gusangana into anemono ayabete gakwene kigwa ase e county area ya Nyamira chinga kichiria omugabana we county ya Nyamira Amos Kimumi Nyaribo abete gago tambuka egechararo anemono kelia yokogania ko mwaka isiko ase ebunge elia ya Nyamira sensemo yaba MCA babete bako mwaka bakumwakira ekura kurende kubwatekananga nelinga chikura stable chikuisana ni gabete gago utia anemono ogwakwa isiko asikondo mwanchu Ndizi TV otora tokosona kumulikira amangana majia abete gakwene kigwa ase litukuligoro ni gobuna enchira ye moyo kwegendelia ne chigasya magoko umusacha oyomo ase amarieta umusacha omukuru wa asensemeria ejabo gusero samaleta Richard Meroka abeirika guchakia obwagachi bw'ikinyomba atali gutumika emete asa gutumika chinchera au na boyigo kwegendelia asubogima bwaye asabona abereka kurwa obosemia asabasai boyo wesuya asamangana arengete chigasi chemegoko buna enchira ye moyo kwegendelia ase amagima abo roboto betukolinwa no musakito mangana maya Dipon Asanya Asetaro ya igana garia bunegeta seniki Ndizi TV imeye binyoro igatokumira nano musacho yomo uyubona ukwagacha chinyomba chekerero kagutumeka liroba Itango Richard Osinyo Meroka nasomete skuru lakini nakora skuru ngene on university sauli abaye bataye ko Nyara nkamwa batebano ko ba self reliance yani mbo muntu ingitinerete nona ari kune chikambani mbali bungo bwabere bokomu katisa itugwitinerekia na kuri kunegasi nasaberoni nasi gukora bono ngamwa ngarekero ngitendete gasi yiga ninga kande byamonekera atini kuna ju NSS kubwa monongo tangambo yamonekenya Nyasange ete pawe bibire bwetano 15 bibireka obosemia bwe myake mengeni gobogenderete komoa amatunda amaya asoko genderera kogokera obubundi bubwagachi ekirenko ikapaka na kore chinyombe cyo gusindira maraba atari gutumia simiti kero kenda abantu batangiye kubagwera abanchi niko bari America basomete ngo agacha bari chikorogo chiyeri abantu bakwereme lakini ndo chinyombe na agachire ase myake na asekorosi nanye ko nyombe yetire umuntu gusi yagwera umuntu nonyerabo ense munaja igani gakwerera obuya uri aroro ase chinyombe chigachekerero cyo gutumeka liroba kurengania ne chinyombe chichinde kero nkorigeria
enyumba nona ya matobori kwagacha matobori kwikugora matobori esimiti no muchanga n'ebintu ebinge bitagete kibesa nabo yego n'ekindi giye kugora n'ebisigisa lero mate kimashishi go chweri n'ekibesa misumari n'ekibesa noro rugiye oramo rukare gose sini 200 kiniga mara abantu rikogora misumari nturi kogora simiti nturi kogora igendo ndatabega mbegete iga ngode kibesa neri sakali ko be kusali kunga DBC damproof course nari ngorete siri 900 kede futiere emite emere na 100 shillings iguna checho negento nandekera atware garama anga na mabatioka ne merango itirisa na bintu biri urabeke nyumba nje bondo chinga enyombe igere cheapest wetani nonya ni nyumba ya permanent ni ebisigisa komenta na yweni go bono babiri bakurwa obosemya na kubolia abantu gwesokia ilio banyale gukora kigasi batabwatibwa ntireri bonde anene guchaseke golie keiga egeke getagete kigasi chiabisi bati abana ba mintu bari bantegerete na ba mintu baturigerete ingo muntu okore gasi ya na mako kurengana mna undwire taranta ya ninki nanda manyire era ningo pesa de kumubora umuntu mutaka no yokwete lakini yore mawatari mutaka abana bababona bayirire chinguru ikema de kwegere chinguru wikotegete bwesibi nanyo to bwati chibese nyagwisibia tiga abana bamura bali bagutara batabwati gasi batiye kwegere chinguru asi bono teyo onko ni kale cyaba muri bari barengisi batabwati gasi bacha monenchi tubwata namo tokora magendera singe cyo konya gusirane kiera rero none bagosoma wike university lakini gasi kobole nabo muntu agutara pare yabeta moko muko motencho kore gasi yo tenga nuno bochafu lakini asende nabondo chenga wetire gasi yega na bamitori na barabugaiga tuakore naburo gasi myake menge lakini tatiko bani kale chinga obale mambo bwa sida giko ripoterie getaseni kyao nambe ya mobwanchite kyandizi TV kuruye kenyoro kiaraganga kutoka imeye wodi ya Bugusere bunge ya Kitutu chache South Imeye County ya Kisii litera nenkoro kwa Dipon asanya. Alright, biya kigima umwanchi umurigeria ekerotoro chenga abantu bakwegendereria bawotebanga obole mbuli getango nabo goikerania bokoreri bonde bwensi buna montonde bwensi kagicobwate obumanyi getambu kigerekia sana ketokora abantu bunabo bakwerwanirira ilinde konyora engere yabo yakereritko gicambukiro ekia ekatokoranga chinchira chekerero ndoro chinga na masakarale kurukunga ni na kitokoyara amasakarale kubikwa ase chinyasi oberega otumika obungaini bwayo chakiri kwagacha nyumba asenjira yekerero obunabwo obungaini tuganiti tobetokorora ase abasa babagwetuma abasa batigi obusalia inubuna abasa ikaransanse rengerelinga talinga kitoje kuibali tokelia onjonga kitoje kuibali tokelia musabo yaya rengerelia ngo chinchira murabe mu kwegenderelia tumikobungaini buli mubwate ase okwegenderelia negetambokerekia abo igosegeto asa abandu atabanga mirimo teyo emeremo nayo rabe gukwirige nabo yokorosi emirimo yao erebi yakeyema akatoka netakumurikira ayagendete kwaniki gwasorwa ngo rwagusinigo abantu bali babwate abana ba intersex babere bagosemigwa botababisa abana babo kulindi babasoki eli abana baiga baenekeligwe obwene bwabo nseri shirika ya International Solidarity Foundation kobwatana Intersex Kenya Education Advocacy nigo babete babikirana ase ensemeli ya Rangenyo nabo gasibabete bakorwa obosemya iguro neki abana abo babwene takonyora obwene bwabo bakoragwa nere Frank Robert nigo negative n'abana bunabumba bwata obwene bwabo bokoboka oseboko bakiri batagete ase obugima bwabo umurike topo likapokara no robotiro Itene Frank Robert Kibagendi nago kyukubanya Mirabundo Rangenyo village astwalingi no chief na village elders twari ukwanire gore abana intersex intubune gekundi kya Intersex Kenya Education and Advocacy igatorega igasigi cyo kwanira obwene bumana intersex ukwanekere kyo mo senior assistant chief korwase sublocation ya Bundo uyumenya kantebuna George Morara nigo ayenekiringa amegiria igabanyara ko bakonyara litukolya lero igara tukonyara ko bagago konya muno bamenye korwase nseme chiga asatere mna abanyamaiga baiga batukonyara ko bakurigia andake bali abatukira sebinyoro ime elio kwanekeligwa obwasi okubwabo ansio moiboria atwarira abamuntu yoboye identify go ja sabanta baito boko aba baturete nyumba 10
batoite information tari twa batoma buna bachiko komuara sigose komuambushi buna inkio gokora kero muntu na is a human being and we enjoy your the rights and privileges kirji aire igo gento barakore akara atokire report yarikwa twararigwe report bachi gokonywa otherwise yana masomo twagwatera because nimefurahia nanya kororanje tumiti kantebe nanya gwatendi kikabu neke gekoto swami buna omuntu no musaja gusino mukungu kurengana na ulia boikirana saya igani go bagokire igitambukire kigake lishirikiri igalia aikea asibatebere ngabono nigo banyolrubo manye na kubulia abantu bwesoke bali bwatabana bali babwate engencho jiga mulisia wiki kama sio geto igo nimeshukuru sana sengencho y'abantu baito banyarwo twegera sirtu kuri alero nande togo sabanga amangana ya ndese mirwe terese abayi bonto balwegira amangana elinda karara ike enyoro abana baito banyarwo shibona barabuna abana bande bonse nande bakine uya nonye nabo asinsemo y'abasubati abo egotebekana ko bamona abana muno niko basemerwe kubeka oroboti wekirano elyo kwenekinga abana babo ngonyora bali abasamaria bayabuna abiga na kubaenekeria okoba kwabo buya nje samarita marita nyabuko gamba je nalo usaba bangine smwaika sokia abana bayinesko takobisa tagobo mwanya bantu takonya kende iwasa iwa makanje nakura ngabangine sikuwa beta obo musubati obo manene mwana nabe kiara masoki siko akonye kurengana muri shirikeri igani goli kwenekia na gutyoterera igoro yo bwene bwa abana baiga asiba kuganirigwa gutauturanwa genkyo kurinde kwegwa libaga wikaba amanyire baraboko bwene bwabo na kumanya ekiba bwene togokora usino kuba musacha usino kuba umusubati so that even they go yangu mwana ubadari anga yokea nayo kumwana na kukuna kudresu mwana se igona ginana go sabanga nyasaye kwa konya inawe saba nawe comment monyo renga chingu bizi jatuka n'umuntu yotoke umwana yanaji ubisika segete asata expose dijiku mwabiti masomo iginku report rigetaseni kya wanjete kya Ndizi TV kurugiga sekinyerekea kyarangenyo ekyo gotoka sesa location ya Bundo location yabo gichora ebunga ya West Mugrango meye county Nyamira enchego nkuru kwa Polycarp okara chumulilia Ndizi TV egetambokerio ekia anemono eketrochinga abamenyi kurwa ase ensemeria Nyamira babete bakwegwa amaigerio anemono kubwatikananga na abana abo bakuiborwa batamanyiringa na abamurabale na abanyaruka bale kubwatikananga nigo batwara imanyerio byokoba ase chinsemechi ibere timatinkiora ukwana fide gore tambokereke tabito koranga abaibuli abange nigo bakubisaba nabo ande kwame konyaranga ekenyoro nigo gekonengeta abana bali nonyekera bakonda sichi skuru mbali koyo gulibaga abuna abana babande bakawaida bakoyegwa nakyo konyaranga ebyombe biga byabere bikobwaterana nabo igokorwanirira obwene bwa abana bali babe treated buna mwana onde bwensi baye gulibaga lyabo lyo goikirane bokole onde bwensi ntabito togusanga nabo batani korase kyombe kire tukuligora bakatanga angonyoro lingana na sinye kitalikira umwana buno oli iboirwe akonyaranga abanyagitali bakorangira ni bachaka kuligerera umwana oli gwasikwanyaranga abantu baba obasemya ngati ko mwana yaende abaro na BNC moyemo ebigikurusi gwororo akini kolende ntobe totokanekelwa nga mbabwene tabatiwe bakine mbakekero bayikire cinga kiciri bayikire puberty naliyo konyaranga bachakire koro kibono bene nga nsemo kili bali akonyaranga no anyugwa mukine tikaro munyaruka akonyaranga ochakire gwonchulire bono akonyaranga naniliyo gire achakire gochinjibono soida sensemeli yokoba umumura igone bwendete baba kwegwali bagali abe nabo no batukunga no ni liyo tukobaruka lijange liye taliko litalikoraka nanga ni liyo mumuno ne tekoraka ni liyo munyaruka liye tali katikati mali takia busako saba katikati metiaro bari takia bwanje buli tatokonye nsembe iyo usino bwateli mali tanara kwamba koraka nanga nkoranga aba murambala ko hope nanya kwendora hope asumu lakini kuli na mali tana haragochirira na akwamba koroka nanga
Nkwamba korora kananga ale tali ya mumuruka yona bukuriria maria tanga bunayo ekigusia na urira kungira kiniri gesongo muruka yegesongo ayo gesongo tai korokananga nayo mumura tai korokananga nayo munyaruka amaria talia atabe akogeranga omwana oyo gaukina abenga nigo akonengetwa na bamu abo kubwatikananga kero mwana nigo ale omwana bwengencho ase alia tokorwa sekanto bwene tobe tokobasika nabwe kone kinga nkobasira tolerine kone kinga mbali koba bagotwara chinga kichinkong ase amagima alia abo kurinde fide na bange babero so muroberi bensaki mambi abono nabo tokurire torolenga mbarabya babero so muroberi bensaki ase imambi yabono Nsemo orabo tubwate ngotera somtana ito Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News na bwetera somtana ito www.ndizitv.net. Ndochinga Peter Omari watching live from Suguta Nyamache Monchukoro Onchange kurwa Kahawa Barracks Nairobi niko ndani. Tom Mosomi kurwa Bumabacho Nyaigwa Nyamira County wa Kirebuja. Ben Andrew kurwa Nairobi nanyali wage ndenka inebire firengeli mbuliri to Ndizi kolene na abateka gotoliwa yes okay Henry Choki Koroitibo City County niko ndani Omochukoro Ochange koro Kahawa Barracks Nairobi niko ndani Peter Omari watching live koro Suguta Nyamache okay abuna bwana tukubwa tumuroberi wensakia ase imambi yabono kolende tokusuka businigo abo bisabe kyombe gya DCI babera uchakia obutukivene yemaiga yomwana bwemetinyi kyanda kutoka ase ubi ensemege komu omugano ase lituko ligoro okobole nigo bono kwabiro kurwego cyase abamenyi benseme yokoba bagosira abanyimbo kirinko bandete kokora obutuki rine komanyanga ningole omukagiro manene ase ngane naboigo koba bakumurikira inganeye ase obwagale oroboto wetu kwani wano musakito mangana maya Mildred Mumanyi abo bisaba obotuki nabo igo abo bulendi nigo bachakire obotuki asege koro kya lero mu baso ase kinyoro kya gekomu angene geita gya Kisi Cathedral omucho bosongo aso mwana moke orange mitinye 5 atoka tugutire ase engoro yeubi ase chinsemechyo Kwene kia egekoreke no mugambi bwe location ya Nyaura John Yakundi na boigo mokonyi bwo mugambi kya mabundu location John Yondande ase barule ogokuro gotindi gochya sabamenyi benseme yo anene bali konyora bebwateranete na sebatebire buna mbachikokora obotuki bwaime mugasolero anyore reporting omwana na rotigira iga angene junction ya Cathedral kanisa omwana omoke konyutara iga koiburu range miezi 8 iga abato ikira ona basigari koru station ya Central mwana iba murusiri ba muirire tagate gotebanga uchunguzi ya chakire kumanyanga kero kende ngobe ko mwana ya iga omutigo mochando yo gotonyora litukulia lere kiagera na intutu amanyibunga mwana na romoke mitinyi 8 iga utugote twase egubiko beko Waigoni go barule kubolia gocha sabamenyi na kubakonya asobotuki elikomanya oyo ikeranite egekorekyo anena mono ase abaroki wa University ya Kisi ne skuru yo bundi ya Kisi ale korwa warning gocha sabanto bons bamenyete area ye nga onde bwensi oroka na bwango iga kero kendo lenge mosigo na endo mosigo yoto ko bolire ntomoturiti bune suspect entangani ase egekoreke ale gusaba abana inchi bonsi ngatiga batokonya asobotuki obo anene mono gotororera nga ngubwango igorenge mosigo no mosigo itoroka inikoro gusaba bamenyi bonsi be location ya Nyaura bamanye nga bono igabuna abana be university bacha kero kende bikoro bunebi ebirabe birebinge eubi yaito sabantu baito bago dambu eubi bajerusio asobwango mono igarate banga nere gotumeka go dambu ebintu bindororo gusaba kwana nkolibuna chief akwana abana abe university baligereribwe abana bali college townia ikiagere bikole bibaka bibe binge twale gusaba bali bakurusi negubi yarusi kumapema te komenya mono yagera libagali atoka ibintu bune bibyakoreka ko twale gusaba tubwaterane asobolendi
igasi yogolendi tali umugambi gwekora ekore gwikata ekore twensi abo bisabo botuki ba DCI nabo igabanya nyimbo bakise Central nigo baika ansensemeyo na koira umubero yo asengendu ekero obotuki bwachakirwe limorioka ngulipotele Egetaseni kya Ndizi TV eleteliane Mildred Momanyi Gekora kyo goichania kegima kero konyoranga abasbati umugoso musbati mukire getambukiro na gutuguta omwana akolende tiga obutuba bogokorekana elinde oboene bobe bogotoka lakini bikoro tukugikiria emambi yabona iga anene gochya ase abasbati bali abake meta abasbati bali abake na barabe bagutwara enale yo yogutuguta abana ekiageranga maybe tabwati okubwanga kiarabe gakolinda omwana oli maybe yo moeto boli ataraba gakuboitabera nanga nachiko bagakolinda omwana oli kwaranga obereka gutwara chinga kichinko nakiye koirera bakore bikora bune kolende tokugikire bikora bune bya emambi yabonega ane koro kigwichane kigima kera basubati bande bacande gite kigima otukono mugaso batari korara bakumetingana kibatabwati abana kulendaye kwabirose ni wano omwana kwabo kubwata utugutu omwana oli nengana byogoichane kigima nabo igo tokuba tukoruo kubolinga tigango abasubati kwabero kwiboro omwana obego kumulinda kigima tumaitinga ninkyara chikoba no manyenga ningara chikoba murayibwenze no manyenga ningara chikoba nonyanga no muntu rachikoleta monchurire no mugaba nawe county yokurwa aseigo omwana na masini kurwa sinya sai nabo igo kubate kananga no gotugutu omwana kunokorageriwa matenga abasubati barawikana na senyo mokonyoranga bali ya bana batari gutoka kolendo kwa bakonyoranga ebintu babeta okora kuruma bachege ko babikoba irana ende nakonyoranga kwabiro utugutu omwana ulikolende ni matenga igendo gukanga malimu awanya ukubwati kabisa otari korara yoraire kwaba kuinga omwana akonyakolera kuiga omwana akolera anda Frida neke ene Frida mangana teli akosoli mwana akonyakolera aikorera omwana akonyakolera ani ochande tekigima asigone bikora tukugikiri mambi abono abo tiga serikali kora obutuki boime elinde amokagirwa abega kwirerwa egetambokero egetindi keli chiko nabo igo togo tukutanga mangana angabuna yuko baga kugenda kolekana ime na isiko yorogongo rwa gusiko no mwanchu molende ziti kumanyinga imambi yabono niko turabe togo sanga nere Ben Mayanda oyo beire gako baga gwetera omuchando anene mono olia abwogo twara enaro yamarwa kolende ibose butumiki wama lyo gotindi kolende bono nigandete kurwa bosemya gochiase abantonga na kibara bagwetanga kurwa ase amakongo anga bunayo ase kera chikuraga ense munenusu tobe tokumwana ase studio no gosanganere asubagari kolende buna butambe ntunda kabere na magazeti ase na benkumulekire gazeti ya The Standard nanja sense mayana ni gonda bengumulikira gazeti ya Daily Nation kondo mwanchi mulielia tia tusaso mutumo komoke igoto sio mechi duka tokoirana ntabe togosanga amange Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi asige kabondo enyumo yale gutaguka twayagakire karenke batomorembe igekoreto buya ase kenyoro amasikani aba bintu byabo bigusikwa kera obosera bwenka nugo kutebania kene nakonyorekana korenga nigoro muiweri obwange toborimo otagetekene obwanjani bwale gucwereka ntwaborera Pastor Gideon Girokenda abanga babatamu kubacana asenga tiko imyaka abakonyomana rero babacane nabakumenyomana imyaka 50 etire banyare ko bakomojana bo ibasi chingwana na Girokende ebikoro byabo byakanito uko muchana koroko ngoli mumura na bawo te baba gusinga boterere mboli mumura
egenteke nene nkelinga bamuko bachana ekero mwanyorire oro ribaga na bumande mugo chamo mwanyora richibu ryo kubachana ko enka yale kugwa ntwaye sira yabeire ensera obuya bwenka enkeria kare buya abumogoko abantu bakobasika nande barombiya more nabono asa monchiryo yemerubiri ya Ndizi TV Rosa enka yao na Josephat Amisi tomo chako bwati omoroberio obosera bwenka kera litukoria Jumatano ja kerense ya monenusu wikera chinsa bere nenusu tutenenie omochie omwana bwembe bakatebi omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana Chingekero chomogusi Nyangwezo ni ngenda tingo kora na koire ritime kora nyore ngabi oretera abantu simanya gitinge tuabeta wanjireyo nanjire kera ritukoria Alamisi enseye monenusu ya Maragoba Echingekero chomogusi tukuna gukwanira entekenene no kuinyorania igwa aziteyo nobori ore na mukaye oranyora mangana manzu budaya goika abantu baitu bamanyena n'abagusi bale abantu basomibwe batwade chisemi chinyinge lakini mbabwati insoni bunato buna okwerega obunobukano obukano bungu agatumekire engagi kinyani cyareko yagiye baba yagiye timoni jo magazine beni na igule beni morogoba maokoro nsara maya batina baguboreva engenchende omuntu ureko bana abantu abangai naenda abanne iga bare ko mwachinga njo ne chumbu cyo komenya asenga kiriaro nenga kiego chigocha kila rituko lia Aramisi wanzire nsemo nenusu mpaka ase umuroberio yokwera Numwiroroye rituko rya Ijuma chinsa isano ne mochemo gaso nasiko gichana omukunguzyo mazyo myaka yako manya barubero semo mwana okunguzyo mazyo myaka yako manya barubero omwana bwembe bakaboli omwana bwenguko ngaye Gendo tikerie kiya senseye buna komenya buyake bochenu na kiye kogeregeta seni kya Ndizi TV togokoretero muroberio bwo komenya okuya bwo bwiga tutebe abantu abanene boka kusenone muntu ndi bwensi nabaku nonya muntu ndi bwensi nonya rero iga oiso konyora kwanyorire head injury nabo konyoranga e problem ya gochire sasa pneumonia ni infection yenye inakuja si ni infection ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto kira rituko ria Ijuma gochaka chinsa ibere goika chinsa ibere ne nusu chia mogoroba no semi wa manke igoro yobochenu ubwo mubiro igoro breast cancer screening inabo omuntu atakire kuyekorera every month siku ya 10 after period obwo bekara boko gotera turi kunyara gukora mirimo yago na kige kora togotena wabira umuchando gakarekera bwagochire turi kunyara gukora mirimo iri kwengo kora umwana ataraike myaka 5 omutabwati kenda gwekorerere bweka nigagokorerwa so ibintu biri abareri bo umwana bakomokorera karo moke na bibigo shape future yo mwana yo gojumoto okomenya okuya kebochenu rituko rya Ijuma chinsa ibere chabutuko no moiroroye rituko rya Jumatatu chinsa isano na ibere nenusu chiamugaso na Evelyn Osero inyora obochenu bwo mubero na bwo obonda bwao omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yeito yonsi chinsemero ngebere naine bono
onye kendegi akorekanire ase kenyuru kiao ekiotagete otumanye ase obwango mono abwonda isi beke nambeye ase simi yao enoti 52 inya 3 52 3 52 eyemo erioto akire n'abasaki baito baikasure nakubeka roboti urwo ase mbeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simi yao ime Ubula butambe kuruwa muchubo songo edukane ye muyuka ekoni ebintu by'ogutumika nyumba eby'okoni asiduka okwagachira eby'obulimi n'ebindi ebinge imena isiko yarogonkorwa gusi Owuru Superstores Limited buna bono koni abarinchira ya wholesale bune sukari omuchere amaguta y'ikinyini echumbi amabere chidaipa esabuni n'ebindi ebinge koni abari ikichuma cy'okwagachira amabati emisumari chisimiti chirangi chisengenge chiwilbaro n'ebindi binge nigo bagukubugurira omusigo ekero kwagurire goikabuo asegeka gichinse 24 beka eoda yao ku Rwanda osiasure ensiweta usobatarire imeyo muchubusongo asamagacho AJM Towers Building angena Credit Bank gose Uhuru Complex Building angena Safaricom Customer Care Kisi usuba kirisimi asikinambechi Owuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Asomwa Kenya Owuru Superstores yonyo levi. Ayumure migiata kurwaro gonkorwa gusi nichisemo chiyetanaine wono nankakiende yonsi talera eduka ya Enokem Agrovet Limited nichinsagia chaye bwenyorera mariogo yugusialire bimeri mugondo amoyo chimbusuro endagira yetugo embego yetugo amariogo yugo itekenyambi mugondo chi supplement chetugo ebichuchu byogotuga na yandamange naobare imeyumu chobosongo ansamagacho Akenyoro Farmers Cooperative Plaza angena Market Plaza Orosagironde Nigorore opposite Shell Petrol Station formerly Falcon Petrol Station Naboigo Orosagironde Nigorore nsemo ya Jogo angene skuru yobroso ya Jogo Primary Naboigo okoba kirisimi iliko manyamange Enokem Agrovet Limited, growing healthier future one harvest at a time. Ne ano mwana w'ekyanga kya mitumba kirekya abana amo n'abantabanire na nigo tagitego kinyorageka kyange bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo akorobeire sabari entambe asago kireteire gisieri na munwa no Mama Tefi Mitumba egotogotoka se Imperial Building igero opposite St Jude na ende RBN Family Bank. Mama Tefi ntubwate bintu mbalimbali bya mitumba buna bono chianga chi abana ntubwate chi household ntubwate chi wood ntubwate chi jacket ntubwate towels. We have all types of products chi mitumba baka ntubwate bikoro tobone gantu introduce ti bikoro to na some slippers crocs igo toko barangeli munyara ko mogocha Mama Tefi Mitumba munyara ko mukwenyorera emisigo ya Canada grade 1 karo wachire Mama Tefi Mitumba ntubwate obosemia ntonetia baligereri bali siko bali bateto chake biashara bachicha Mama Tefi Mitumba elinde banyare ko bakonyora oboseminga nakiba wanete bachake biashara bya mitumba inki batakire bakore ko bwate chiri busta na 500 Mama Tefi Mitumba kwanyorere karo botokere number 1 elindo nyare ko bagokwenda na karoki kenyare ko bagego gokonya atarere imeyumu cy'omusongo ase nyombere ya Imperial eyo chirigeraneti amune nyumba ya St Jude ground floor room number 1 na number 2 akesimina kubeka eoda ya olero Mama Tefi Mitumba Bells abiro kama Mama Tefi Mitumba Bells ayudo bag maber at a low price bada wewe welcome Uchakia gose kogendrea obonchore bwa mitumba inchumu wa Mama Tefi Mitumba Bells Kisi
Impact Institute of Science and Technology ni chuo ambacho kimeidhinishwa na Wizara ya Elimu kupeana kozi mbalimbali. Katika sehemu ya kuwezesha vijana wanatoa kozi kama vile hairdressing and beauty therapy, electrical installation, plumbing and pipe fitting, motor vehicle mechanics, fashion and design na kozi nyinginezo. Pia wanatoa mafunzo ya wanahabari kama vile journalism and mass communication, video shooting and video production, audio production na zinginezo. Wanazo kozi ambazo zinatahiniwa na Kenya National Examination Council NEC na ni kama zifuatazo: Secretarial Studies, Information Communication Technology, Social Work and Community Development miongoni mwa nyinginezo. Pia wanazo kozi zinazochukua muda mfupi kama Computer Packages, Cake Making, Music Production na zingine. Wako na intake kwa kila mwezi. Wanapatikana mjini Kisii katika jengo la Twin Towers ghorofa ya kwanza. Unaweza wasiliana nao kwa kuwapigia simu kwa nambari 0705773142 au 0784663693. Pia unaweza wapata katika mitandao ya kijamii Facebook au Twitter Kisii Impact Institute of Science and Technology. Ni chuo ambacho kinakudhamini. Welcome to Kisii Impact Institute of Science and Technology. Welcome to Luther Park International School. We have started. Luther Park International School ni skuru y'echinse chamaiko iyo yachagetikwe ne University ya Cambridge asere gwetanya chinse 150 amasomo aye nigakotiri umwana na komwali bagali igiyeli kwirwanira asiti sector ao imeyense niko babwate birasiye uchakirekirija year 1 wika year 4 asibabwate bintu byokosomera bisaine unabono chikompyuta echo chikuru amasomo yekerero na bwigo mbabwate laboratory yekerero yani science laboratory niko babwate biruko byo kwikaransa bisaine bya baroki waba year 2 wika year 4 mbabwate bintu byokobugyo muziki unabono guitar, drum sets, keyboard, egatie binde nikubabwate asagaya asabana bakoragirira nabwigo nabalimu umwana wosoma ase skuru ye natwarubuya wikwibwatanya ase chigosoli unabono skating wako pali wako mupira bw'amaguru wika karate mbabwate stadium mwenene asabana bakogosoli chigosoli nabwigo bosire byego byabana ale nayo umwana gunigare bwatanya munebirabo unabono kirija drama na music kirija debate club journalism scouts egatie binde nigoba guchaka kwarigani abana guchakira emyaka ibere amaliganyo yani admission nigo egenderete nigoba gutuka asebara ya Kisii Kisumu Migori Junction hamwe n'inyagitari ya Busungo wigo nabo kubonyera gwitras kinamba cyabo inoti 32 cyanda eyemo 32 cyanda inye isaronemo wose inoti 32 ibere isaronesato isaronemo eyemo ibere isaronesato. At Luther Park International School, we don't just have teachers but facilitators of education who are highly competent and very qualified. Esukuru y'okwegerya Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bwa Kimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bwa Kibus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bari no barema bugomba bwate short courses cha BCD na B executive ubuje bwukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ibirasi byabo nigo biri flexible chingakicere cyose urataka rituko nigo bagosomya umwaka mugima aborokia babo nigo banjire n'ikiumbe kiriye gikurigera y'ubusera bu Burundi bwa Kigali gia NTSA buyo nkwigirure asense mu yemesa basic mechanics basic fast
first aid na yanda mange batarire imeyo rugongurugusi asebali imeyo muchukisi ase nyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kiogi Junction na boigo asumucho Kilgoris mbabu ati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwake simi umu manager Rocky Driving School. Ine ayeno mu Kenya utagite gutara gosoma gosigo kore mirimo chinse chesiko buna Canada, USA, Australia, New Zealand, France, UK, Germany, Saudi Arabia, Oman gatiye chinse chinde chinyinge bono Proper Education Link Limited na rio richiburi yao. Tunashughulika na issue ya moja ni visa ya kutembea. Kama mtu unahitaji kwenda kutembea nchi za nje, kwa mfano Canada, US, tutakusaidia kuapply visa yako na uweze kupata kwa wakati inaofaa. Ya pili, kama mtu unataka kuenda kufanya kazi sehemu za nje, kwa mfano unataka kwenda kufanya kazi Dubai, Qatar, tutakusaidia kwenye kuapply visa yako na uweze kufanikiwa kwa hilo. Ya tatu, ukihitaji kwenda kusoma first thing ni ya kwamba lazima uwe na visa, study visa. Hiyo study visa tutakusaidia kuapply hiyo study visa ili uweze kupata visa yako kwa wakati. Nigo tokurwa obukoreri buna visa application, education consultancy, immigration assistance, career guidance, pre-departure information. Umekaribisha kwa ofisi yetu ambapo tunapatikana Kisii Town in Twin Towers 50 floor building room 507, na ukiwa Nairobi unatupata maeneo ya Tumaini House opposite Kencom 50 floor room 5G. Asamange twakire simi ase namba enoti isano na ibire inye isano enoti isato eye mwenye isano nemo isano na ibire gose oturikireri uko ase email yaito ya info@properedulink.com. Welcome to Proper Education Link. Amariogo yemete nigabeire richibwa se amarwaire au nonya na yasinyire ase chinyagitari Super Medical Center egotoka somo chiobosongo nigotokwegookeria kurwa bogwenia wetrasa marioga yo kurwa se chinse chesko gorwaria tora marwaire buna ulcers, cancer, asthma na yanda manke ayokoringori wa nech machine chaito Ngoro Cross Mora daktari kwa company ya Super Medical Center egotoka somo chiobosongo igangorwa ritora marwaire amange ande karawa ajine ntogwate chi machine chigo kumureka chiaro ranki kerobobe chigo kumureka umubiri umugima wansero umutu mpaka inse na ichigo toteingi kerobobe amarwaire kiobwate twamanya kwa mariogo abana abandi machine yengo mureke yarora mechando kiabwate twaba mariogo itongo ikale mbali neba no mochio keroka neba ngirigori cia mariogo ito na bakugwikera neba Mombasa onya koro ekara wakire simi na bukurwari ikaso mochio bosongo ase stage echigari otwakire simi ase chinamba chiko bwatia 0737746368 gose 0712526764 abantu abange baeteire gana inde babwenire igo tutwara bwoba bunde bwense ekara bwachire ese kwaranyura mariogo munaria nyagitari kwangire koigubiya morwaire munaria ale chronic nkonyarwari tole Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Kigima omwancho muri ya beta seniki Ndizi TV tiana ndengwaligania asentunda ya kabere chinga kutoka nitagosanga imeyo murubiri wensa kiabana mambia asentunde yegato kumulikira amagazeti yeli tukolera kero mwancho muri ya ngomulikira egazeti ni ya Daily Nation page ni ntanga ni kero mulikibwe gazeti yondo che
abortiribori gabunga nki abo bisaba basaba bwatania babanene kurase serikali bamanyete igoro yedileli ya adani ekera bamurikirtenga omorai wense ekera bakagwesoke bene nabo igokone kenga ni garabe ebalimo ekera rabe gakoni getige chindege gya JKI nabo ekera bamurikirto yo kabeire sekera bamurikirto mo waziri bw'ikigosori Kipchumba Murkomen oyo kabeire ase wizara elia y'obosombi ngaki babete bagwanchirana kobete seinse eye deal ya adani nabo yegetige chindege gya JKI nabo ase semendeni omuriketenga mu waziri bw'obosombi Davis Chirchir na kiasensemo yaya akabeira samangana aliyelingete chingo cy'umuriro na kibabete bakoene kigose bago sign a deal na Adani Power ani gabocha kubatkana na mabuli agendeza kuboliwa n'abakenya kubatkana no kwene negetige chindege gochya ase kampuni ya Adani hoiga CPG ntangani ne murikerete na kibono aborokia asichinsemo chichechi university nga kibono baraya bagochaka omugiro obo bene ayamagega yokorwa ogochika gose yogotwara chingwana ne serikali asekolende mbabeti bagwanchirana CPG yentangani boigo mancho murigereria ni murikerete nga kibona sensemeri omurayibikia magia ODM ntenenera anyang nyonga na kibona beriga kubolia babotani kurasikia mekyo babe bagosira serikali ya Ruto oiga CPG yentangani ne murikerete nga kiesensemeri ya kanja aganyerete gochigwete gwakoba omuteneneri bw'abanyanyimbo ase arabeka goikibwa ubusi bw'ababunge erinde babe bakumulingolia uskabosio ase page ne yakabere ne murikerete ngani go botutukano barachiko babako ene kigwa ase chi university maiga yababwatani korwasi kiombe ekelekia yuasu na boigokusu barachiko bagochaka bene omugiro obo ayanko batkana ngano nyamaga yokobe kachingwana ne serikali bachitko bakoigwana na asikolinde babere bakumurikira ngani serikali ase wizara y'ikisemi yabirike gutwara ubututukano bonge anene magega yaboro kigokorasi university korusia o segotiga kokorobekana kubatkana no murobeli muya bokwena na kibesa gukia ase chi university cyo abaiga ase page ya gatatu ne murikirite omo director korwa ase skuru eliyo boroso ya Hillside Endarasha Academy na kibona abeirega kubolia bakenya kwene kyanga nkumobeka bale ase amasaba ekera berega kwene kyanga nigo agendrete goichanerege korwa kyabetege kwene kigwa ase skuru eyo ekikirete aborkigwa emeronge bere noyomo gosiria obugima bwabo ase umutinyo kyanda kitariki na boigo kitariki isano ekera berega kwene kyanga nagenda tene mirobelia na nametenga enyesana bega kumubwatesia elinde kwene kyanga ebokolere weskuru eyo ngoira na barasa berega kwene kyanga nigo aborkigwa bange rachiko bagikuba betereri kurunga gocha eskuru kyageranga no nyamaga ya magacha yu eskuru yukoya nigo erabege kwa accommodate abana bakeke gimasa berega kwene kyanga bayiboli osenga bagwatani abange babere bagwesokia abaganeti kubasira ekera betega kulira ngana chikoba akugolera aborkigwa ebintu biri baganeti gutumika ase eskuru yinanya nabo nigaberega kwene ngana chikoba kagwikirana service ya DCI nabo igo kwene kyanga ngoli kale oroboti kubatkanege kole kyabetege kwene kigwa ase nsemeyo ase page ya kane mwanchumulira ne murikirete na kimugavana be county ya Kisumu oyibo yigole omoyora yontenenera ase ekiamakeligia ODM anyang nyongo na kibabeta bagotwara egeikaro na babwatani korase kiamekigia ODM asumura ibense abetaka goikerana na babisa gosena aba watani korwa ase ekiamekyo naboigo abawaziri korwa ase serikali yaye ekero anyang nyonga berega kwene kenga asobora ibwaye ni garachiko bagakwenekia aba bwatani korase kiamekyo babere bakubwatirana ne serikali elinde goikerania obokoleri
ase peji ya gatano mwancho omurigereria nemurikirite omuraibu ekiama gia Wiper Kalonzo Musyoka na kibana bereka wesoke bene na begokobori omuraibu ense kwaneke mnangwa ngo yale obukoreri bwokorosia osebo kwena na bwokobwatuka ababwatani bari bagotenenera ekyombeke ky'obuchone chimbebe ABC keraberega kumurikira nga nigo maraibu ense aberega koira ni maigo obukoreri bw'ekyombekyo anene ase bagendete kora moncherio ase obosi bw'obuchori bw'omwaka bw'ekiri 2022 ekeraberega kwaneke nga kubwatukana n'ingane iyo nigo yabere kegotenenia okubeka bene gose implementation aye Electoral Boundaries Commission Amendment Act y'omwaka bw'ekiri 2023 ase peji ya gatano narimo mwancho murigereria nemurikirite oliobete nominated osobete kagochorwa ase guchikoba mu Inspector General w'abanyanyimbo Douglas Kanja oyo rachikoba kagoikira nabo siwe committee yebunge elinde kolingo ligo kiarabe kagwetigwa nigarabe kagotiani gwalitkoria Ijuma ase enyumba enene yoborai manchumulia gwikiragabo nonde kiromole bokumurikira gazeti ya Daily Nation gotaka kwemanya mange nabo kwegorera egazeti nentokusikia masemo kwa gazeti ya The Standard tuchakira sepeje ntangani anemono asemurekerete igoro yenchera omo Inspector General w'abanyanyimbo ntenenera Gilbert Masengeli abire gagota abwate na gwikirania bose kobanga gakobwate amachiko alia yeke gambero anemono asabire korokananga ni gakosereria eke gambero ingobate kananga nuko rusiwa kwa banyanyimbo bali bamurendete omonachi ebina Lawrence Mugambi oyo abate gakomosiba asegesibo kemeti nyetano nemo kubwatikananga no gotaiwera li ichiko nawe kugamba kulia gweke gambiro boigo The Standard page yuningane murekeire asobwagare imega page ya kane tukoso page ya gatano nemo kulende bamurekereta se page ntangani ni yokwanira anemono enchero morai wense Dr. Lamruto agendrate anemono Nimero berio yogo chiago mokeye chinguru gashagwa epeji yubo yone murekerete goro yenchera umugabana we county Nyamira Amos Kimuminyalibo abete gago utia ogwakwa isiko epeji engane murekera se peji ya kabere toske soika se peji ya kabere ni gazeti ya The Standard murekerete nchira umugabana we county Nyamira abete gotwara egesia kanene nago utia ogwakwa isiko naba MCA asaba MC komina babere babete bagwake kura yoko motoria nigo omuswada boko wane ku mwaka isikobete goko ba togweta kubwatkananga nigo amubarubo ba MC baganire koba koba rindi ku mwaka isiko otabete go ikirana ingo bwatkananga hoigo nigaba wakili bae babete bakumwigirira chinga kichiri abeta wikirana ase kigambiro abosabeta ningo mu abakira abeta wikirana ase bunge county Nyamira nakomo egirira ensemo yende nigo omuswado yo beta kukobeko bose bunge yo nere Evans Matundo yoro mo MCA omochore ensemo yende nigo omo majority whip we county ejo dio kumasira abete gagoteba nigo bagenda baraba kugenda kumulikira obukoreri bwe serikali county ya Nyamira tosika se page ya gatatu ni kwanira anemono enchera obutuke bagendrete kubwatikananga no mu minyokegia oyo mo yobete gautukanga abete gautukanga kabere gagosiria obugima bwaye epeji ekobwatia ase page ya kanene murekete nchera omu Inspector General Masengeli mu Inspector General Ntinira abira korokananga tali kobwatia amachiko sebuga beta korokananga yakosereria ekigambiro naboigo abanachi ebina asensemo yabali abakwegerera obwene bomanya bantu bakora unekyombekerekia Aki Africa bakora no Executive Director abo Yusuf Abdul Kabar abeta wesoki bene na kogikelia ekoro kya Masengeli anemono ase gotaiwera lichiko naboigo korokananga nigo akosereria ebi igambiro
Epeji ya gatano nigo inka yomo MCA Weward Elia Yadela Yusuf Hussein Ahmed oyobete gakubanga gakwiruna abantu batamanyiri kitariki 13 mutinyi kianda omwaka wa 2024 abete nga gakubanga abete gakubuli gwa asinjire talingiya sibono wikira bona tamanyiria sale bono inkaya nigere birero asabata manyetia sana kubuli nga eserikali ebege komosokia na komo reta onye kale moyo bose kale nga kasiriti wima bwaya epeja gatane mwe murekete njira umurai wense Dr. William Ruto andrete gotumika inchinchira chiri abete ga gotumika ase okumo kokora chinguru cha kisiasa Uhuru Kenyatta asabira otebanga tali gocha kubwatuka Mount Kenya guchia se Gachagua asinchira erenyororo asebonara gakogenda kurwana na kwene kinga obeire gahako dira Mount Kenya asikorinde bono iga abira korokananga nigo arachikubika emirobero anemono kurwarwa Germany njaro kananga nigo inchira yabene yo kwene kinga obera gutoria Mount Kenya tegenda sense ya Gachagua gwetira ase oko mochora bose gwetira saba ababunge komochora kindiki koba oyora chikobanga nere orabe gakoba omonogeri bamenyi berogongoru lya Mount Kenya ensemo ende pejara tona kabine murekerete anemono inchira wizara enya babete bagochaka bene na gutwara igikare gitangani no murai wense Dr. William Ruto anemono ase okomurekera enchira bara bagorotuta ama gendro epeja gatana toni murekerete anemono igoro nyenjera abasani ba Kimani Ichungwa no murai wense Dr. William Ruto bandete kuruana bene nabo igo kumuminyokia Gachagua anemono asebe korokananga nere Gachagua nero beti kigima asaba bunge bako moko boko babire baguchaki bene enchera yo chikomwaka isiko majority leader Kimani Ichungwa yengo batakananga nenchera abeire gakomocherera Girigathi Gachagua Monchu Mwerenzi TV abono turachwikira omwelio mukumulekera amagazeti imambi ya abono asikulende linde kwemanya amange nabo kwegorera egazeti Elia Bwanjete obego osoma nabo igo kwemanya ase obwagare komanyigwanga umurobere nororo berego kwariganirwa ase semelio mochio Nairobi egetaseni kiandize TV kubwatrana no mubagani o Camel Park nabo gotomanya sobeme kyo mubagani o Camel Park bakubwatrana na Ndizi TV nigo ekoletera umuroberio yobolemi ase barabe bago kora umuroberio asensemeria yegeti kimeyega gya Jamhuri Gardens ni bose Jamhuri Grounds umuroberio rabe go chaka chitariki emerongo ebere na isano wika chitariki emerongo ebere na isano na isato omugusi o Nairobi kwabere gukwalinibwa tobato kwegokia na kolichi ndagera chikegusi chindagera chikegusi njire chifrida obukuma abwo boli chinsaga chinsaga litoke chindagira kiri cyose gusinchiba kigotokalia nyama ensambe boigo kabisa Camel Park the pride of Kisii Ndizi TV obwansu bumugusi babere bakwani bene ase umuyoga uyuna boigo amorokelio yobolemi asikone nkumanyugunga nigo mugeno ito gwimambya lero asamalita Ben Majanda abirokirana ase chi ABC chi studio ya Ndizi TV ase kagetali ege tambe nabawikirana ase studio tobete usanga nere chinjira chogwetanga kurwa ase enaro ya malyogo yogwetindia ngoma nchumuri eli ati atosa senseme ya kabere ya studio tusiome chiduka keigo nigo ndabe ngubatika samago kae job uyorabika kusanga bene no mugeni buri tukuriyerere gotoska tonyegera bwira na barasege keke kirbusyo elinde baba gusanga amangi